San Martín suyupa Parque Nacional Cordillera Azulninpa, patanpi harkaqnin iskay hectárea chakrakunapi sachakunata, mana kamachisqanwan chaqosqankumantam willakamunku. Sachakuna chaquyqa, yunkallapi kawsaqkunatam mana allinman churan. Lima llaqtapim, ayllunkunapaq haydyanpi, 89 watanpiña tariqku Mario Vargas Llosa wañukun. Qillqaypi riqsisqa runam kay pachapi hawka kaypiwan kuyaqninkunapa hawasqanpin ripukun. Chaynatam churin Álvaro Vargas Llosa internenta willakamun. Kamachikuqmi Mario Vargas Llosapa wañukusqanwan, llapa suyupi llakikuy kananman churarqun. Qillqanwan mana pipas arunchasqa kaypaq maskasqanmi wiñaypaq kanqa. Nobelpawan ayllunkunapa mañakusqanwanmi mana hatun riqsikuykuna kanchu. Ollanta Humalatawan Nadine Herediatam mana allin kaqmanta qullqi tarisqankumanta, 15 wata wichqasqa kananpaq churarqunku. Ex primera warmin Brasil suyupa embajadanman yaykurqun. Kay suyupa kamachiqninpa chaskisqanwanmi yaykurqun. Perú suyupi takyasqa llamkapakuymi febrerokama, wata kaqpi 4 8 por cientoman mirarqun. Chaynapim 270 waranqa llampakuy payharichiyman chayarqun. Hinaspa kuncha juniyuq hati hati killapi miraq karqun. Perú suyupi Semana Santa huk chiku 8 hunu turistakunata lluqsichin, chaywanmi 212 hunu dólar qullqiman chayarqun. Samana wasikunam 71 por ciento rantisqa karqunku. Limapi, Cuscopi, Icapi samana wasikuna ñawpapi mañasqa tarikunku. Yariwan yachariy willakuypa watanta mancha kusikuywan raymichaykuniku. Andinapiwan El Peruano willakuypi sapa semana qechua rimaypiwan kastilla rimaypi willakuykunata lluqsichimuypi yanapaykuwanku. Kay watapim yachaytawan ñawpa pachakunamanta hamuq rimaykuna amachaypi karquni. Rimayninchik waqaychayqa paqarimuyninchik, taytamachikunapa saqewasqanchiktawan llaqtanchikpa riqsichinin waqaychaymi. 2100 watapim, ñawpamanta hamuq rimaykunapa pachak rimayninkuna hurqunmanta UNESCO nin. Chaynapim, sapa videopi, sapa rimaypi, hamuan tinkuy yanapaykun. Yariwan yachariyqa manam willakuyllachu, kawsaykuna takyachiymi. Sapa sábado Puno yaykumusqaykichikmantam sulpaykullaykichik. Riqsikuyaykim, Andina. Seqsikuyaykim, El Peruno. Andinapiwan El Peruanopim huk wataykuta hayparquniku. Risyuasqaykichikmanta sulpaykullaykichik. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.